Cholatóirí faoin gcircín bheag Raghallaigh. Seo chéan scéal. Bhí cearc Phrompa sa chail lá. Go tobann, hit cnó nuas go chrán agus bhúil sé sa dromí. Quack, quack, quack! Sa cearc Phrompa. Tá an spéirigh titim. Bhí agla an dáhaineirí. Ris amach as a gail. Chas an cailleacharí. Tá an spéirigh titim. Sise. Cé chuí bhfuil sagad san cailleach. Mé héana honacé, mé héana chula, agus mar grim héana hitse. Cucudúlú, is olcan scéala sin san cailleach. Rith an cailleach go dtí an dhé. Thula tú an scéal san cailleach. Cén scéal é sin san dhé. Tá an spéirigh titim san cailleach. Gé, is olcan scéal é sin san dhé. Rith an dhé go dtí an bhuc. Thula tú an scéal san dhé. Cén scéal é sin san bhuc. Tá an spéirigh titim san dhé. Is olcan scéal é sin san bhuc. Agus risí go dtí an tasal. Thula tú an scéal san bhuc leis an asal. Cén scéal é sin san tasal. Tá an spéirigh titim san bhuc. San tasal. Tá an spéirigh titim. Is olcan scéal é sin. Rith an tasal go dtí an gabhar. Chola tú an scéal sesin leis an gabhar. Cén scéal é sin san gabhar. Tá an spéirigh titim san tasal. Mé san gabhar. Tá an spéirigh titim. Is olcan scéal é sin. Rith an gabhar go dtí an chaoire leis an scéal. Rith an chaoire go dtí an madra leis. Rith an madra go dtí an mhó. Rith an mhó go dtí an capal. Chula an bheig ag caintíad, agus chuaigh sí an áirde chrán, agus dinne sí an scéal don síl mór. Bhí cearc Phrompa ansásta leihí héin. Bhí na hena bhí go léir ag teacht an cainte leihí. Tuc, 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 gur sise. Mé héana honacé, mé héana chula é, agus mar grim héana hit sé. Bhí imní an mhór na hena bhíthe. Chuaigh siad go léir go dtí an leon leis an scéal. Bhí an leon ina chola, ach ligh an tasal scarteas, agus gúisi é. Tá an spéirigh titim marí san tasal. An bhfuil inis a dear an leon. Agus cé dúirt sé sin leat. An capal a d'inis domsa é san bheig. An mhó a d'inis domsa é san capal. An madra a d'inis domsa é san mhó. Chula mise ó ngáir é san chaoire. Agus mise ón asal é. Agus mise ón muc. Agus mise ón ngé. Agus mise ón gailleach. Agus cearc Phrompa a d'inis an scéal domsa san cailleach. Déach an leon cearc Phrompa. Cór hit an spéirt san leon. Sa chail mhór cnó sa cearc Phrompa. Mé héana honnig é, mé héana chula é, agus mar grim héana hit sé. An near tú leom é san leon. Ber go dtí an áit sin má se. Achas thuaigh siad go dtí an áit hit an spéirán. Déach siad an seach agus déach siad an siúd. Ach ní rá rudar bithán ach an cnó. Déach an cailleach an gró. Déach an dhé déach an bhuc agus an tasal, agus an gabhar, agus an chaoire, agus an madra, agus an mhó, agus an capal, agus an bheig, agus deire déach an leon Chas siad an sin, agus rinne siad gáid mór faoi chearc Phrompa. Duscail an leon a bhéal mór. Rá! Sisin. Quack, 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 quack! Sa cearc Phrompa leis an scanra, agus thug sin na cosa léi.
Bhí náire an dahain Cearc Phrompa. Quack, quack, quack! Siise. Ruisí go dtí Cló Mhaigh Eo agus thuaidh sí bholachaán feadh seachtaine. Agus ní dheachadh sí isteach sa chailmhór cnó go brach a ríist in ío sin. Agus sin é an scéal faoi Cearc Phrompa.